Hej, nu vil vi se, hvem der er hurtigst til at løbe igennem en forhindringsbane. Er det mig og Simone? Simone filmer lige nu. Er det mig eller Simone eller Snowy? Her er Snowys forhindringsbane, og hun er rigtig ivrig for at komme i gang. Det var så din forkerte vej. Men hun er rigtig ivrig for at komme i gang. Hun skal igennem nogle ting og over og under, og ja, så skal jeg prøve at se, om jeg kan få hende lukket igennem. Og Simone tager tid. Ja. Klar. Og vi begynder om 3, 2, 1. Nu. Snowy. Ah, yes. Well, looky here, what do we have? Another pretty thing ready for me to grab. But little does she know that I'm a wolf in sheep's clothing, 'cause at the end of the night it is her I'll be holding. I love you so, hey, that's what you'll say. You'll tell me, baby, please don't go away. But when I play, I never stay. So every girl that I meet, yeah, this is what I say. Run away, baby. The fall put my spell on you. You better get away, darling, 'cause everything you heard is true. Og det var 39 sekunder. Og det er sejt, Snowy. Og som belønning kommer hun lige en tur ned i madskålen. Yummy. Så nu vil Simone prøve at se, hvor hurtigt hun kan komme igennem forhindringsbanen. Det er mig. Ja, det er Simone, som stod og filmede, da Snowy løb igennem. Og ja, vi går bare i gang. Og der ligger en kat. Ja, og der ligger Buller. En kat. 3, 2, 1. Nu. What should I do? So many eager young bunnies that I'd like to pursue. Now even though they're eating out the palm of my hand, there's only one carrot and they all gotta share it. I love you so, hey, that's what you'll say. You'll tell me, baby, please don't go away. But when I play, I never stay. So every girl that I meet, yeah, this is what I say. Run away, baby. The fall put my spell on you. You better get away. Og stopper tiden. Og hvad blev tiden? 1 minut og 9 sekunder. 1 minut og 9 sekunder. Woohoo! Sådan. Og ja. Så er Simone kommet igennem forhindringsbanen. Slut! Ej. Jo, det er. Ja, så er det slut. Og nu er det Lottes tur for at se, om hun kan slå Snowys rekord. For Simone slog den, eller jeg slog den ikke. Klar? 3, 2, 1. Nu! I love you so, hey, that's what you'll say. You'll tell me, baby, please don't go away. But when I play, I never stay. So every girl that I meet, yeah, this is what I say. Run away, baby. The fall put my spell on you. You better get away, darling, 'cause everything you heard is true. You're pouring it hard, you'll end up alone, 'cause Lord knows I'm a rolling stone. So you better Et minut og 2 sekunder. Og du slog Simones rekord. Og den heldige vinder var Snowy.